partie suit le prologue. Vous allez bien? Oui. Tant mieux. Devant que ne commence le jeu, de par maître François Rabelais, notre guide, je vous requiers prendre 9 lunettes et démagrabiliser vos cervelles. Laissez là tracasseries, fumasseries, baveries, bouticailleries et toute quotidienne mesquinaille pour rentrer avec nous au vrai pays de poésie. Détendez-vous, souriez. Par gentillesse pour les pauvres acteurs qui se donnèrent bien du mal pour vous apporter un moment de plaisir, allons, souriez. Mieux que ça. À la bonne heure. Merci. Donc, avant dessin de vous conter par personnage la folle et turpide guerre que Picrocole, roi de Lernée, fit soudainement au roi Gambousier son voisin, lequel se déchauffait paisiblement devant le clair-beau-feu de septembre, tandis que grillaient les châtaignes. Mais, devant qu'on ne commence, s'il y a dans l'assemblée cafards, frappards, cagots, caglotins, ou autres escargots de brouillard qui du verlangage François s'effarouchent, qu'ils sortent. Idem, prude, bégueule et nonin à collet monté, des abbayes de pète sec, fausse honte, grise mine, et j'ai peur des mots. Point. Ah donc, esbaudissez-vous mes mignons, tout à l'aise du corps, et bien qu'elle ait des reins, avec nous, sucez l'os ou substantifiquement elle est cachée. Picrocole, tout dit, merda et tripet, êtes-vous prêts? Ouais! Allons-y. Soyez attentifs, Diédase. Et si vous ne riez aux bons endroits, rein pour vous. Et que le molubec vous trousque. Repos. Fixe. Repos. Fixe. Repos. Fixe. Repos. Fixe. Repos. Fixe. Repos. Fixe. Refixe. Fixe. Repos. Demi-tour. En place. Repos. Quoi de nouveau, maréchal Touquedillon, chef glorieux de mon artillerie? Relativement à quoi, incomparable Picrocole, mon roi? Relativement à l'armée, relit-elle bien? Elle resplendit, elle étincelle. Elle rutile. Que sont les comme éblouissements? 200 000 gaillards, magnifiquement entraînés, tenus en bon appétit de rapine et grande hâte de chaparde, et complètement imbéciles. Imbécile. Imbécile. À tel point rompus à la discipline, et formant même corps que toute armée se lève, se couche, boit, mange, dort, crache, et le reste, comme un seul homme, tutu, sur un simple coup de sifflet. Tutu? Tutu. Parfaitement apte enfin à vous conquérir l'univers. L'hiver, L'hiver. Et leurs plumeaux? Plumet. Humain. Frise-t-il bien? J'aime à défiler devant 300 000 plumets qui palpitent au vent. alors qui c'est qui va te parler? Toi, tu vas te parler. Bon, j'y vais. Sire. Fixe! Non. Comment non? Sire, avez-vous tant bel outil pour ne vous en servir point? N'est-ce pas assez de manœuvres et de parades? Pourquoi attendre? N'est-il pas temps de déclencher la chose? La chose! Quelle chose? La chose! Ça!
Expliquez-vous, parlez. Si, Pas tous ensemble. Merdaille d'abord. Sa voix a quelque chose de mélodieux qui flatte le tympan. Les vôtres me canonnent. Vas-y, Merdaille, mon mignon. Superbe picrocole. 4 mots suffiront à vous faire entendre la pensée de vos fidèles militaires. Dis. Qui, potest, capere, capiat. Hein? Qui, potest, capere, capiat. C'est du latin. Et que veut dire ce latin-là? En avant! La force prime le droit. Ce que tu as me plaît. Je le prends. Tiens, prends ça! Alors, La guerre? La guerre! gloire, Fortune, laurier, couronne. décoration, Viva, viva, Picrocolus multi imperator! Vivat! il naît pour un roi, pleine et joyeuse vie que de guerre. Qui ne fera guerre, n'aura terre. Terre aura, qui guerre fera. Le roi Grand-Gousier possède de belles terres. Elles sont grasses et riches en vignes. Et c'est la saison des vendanges. Que de bétail en leurs étables, d'oiseaux chanteurs dans leurs jardins. Et d'or bien sonnant dans leurs tiroirs. En leur grenier, force abondance de blé. Plantureuse provision de jambon. Langue fumée, andouille, rillettes, saucisson, et haute gentillesse de gueule qui nomme compulsoire de buvette. Vins louables et délectables, fort propres à décrasser les dents. De Chinon, de Bourgueil et de la Devinière, le bon clos. Vous me donnez soif en vérité? Sire, voyez par-delà nos frontières s'épanouir cette contrée qui semble le jardin de l'univers. Cette terre plus fertile, ce ciel plus transparent. Ces filles plus jolies. Je vous entends. Par-delà nos étangs, voyez luire dans le soleil couchant la côte blonde, le pays des chansons et des danses. Est-il supportable de voir à portée de ces canons tel fruit savoureux et de ne pas l'abattre? Je vous entends fort bien. Des joues si fraîches et de n'y point poser ses moustaches. Et sur le chemin, je sais, plantureuse abbaye, dont il s'irait de visiter le trésor pour bien pourvu d'orfèvrerie, ivoire et autres merveilles de l'art qui, chez nous, feraient meilleure figure. Je vous entends parfaitement. Tiens! À vos becs! Mais encore, faut-il des raisons pour déclarer la guerre aux gens? Ça se trouve, Cela n'est rien. bagatelle. Qui potest capere, Rabiate, c'est évident. Nous grappillerons à leur vigne. biscoteront, belluteront et mignoteront leurs garces. Leurs jambons décrocheront. Plumeront leurs volaillons. La guerre? La guerre! Un mot, un tout petit mot de rien du tout. Un signe. Le petit doigt de votre main qui se lève, un tout petit clignement d'œil. Et demain, Au petit jour, On on est est chez chez eux!
Tant pis. Je dis tant pis. Violette! Je ne peux plus vivre dans ce royaume ingrat et resserré. Les filles et les bêtes y sont maigres, le vin rare, les pensées lourdes. Violette! Qu'on m'amène mon cheval. Viens là, Coco. C'est décidé, on part. Tu es content, Coco, de partir à la guerre? Non? Et quoi, Coco, vieux camarade? L'âge de rend-il les rognons mous et le boyau foireux? Oui, Poteste rapperait rapiat, a dit un philosophe qui savait son affaire. Rapiatons, Coco, rapiatons! Une simple promenade militaire. Et puis, ça ne le regarde pas. La couleur de ses bas, point ne lui demande. Il n'a qu'à obéir. Suis-je ou non le roi? Alors, assez, ça suffit, motus. Quand cela ne serait que pour t'apprendre de quel bois je me chauffe. La guerre, Coco, je la ferai. Parfaitement. Allez! Que l'on fasse crier par tout mon royaume, le banc et l'arrière-banc. Qu'on affûte mon artillerie. Astiquer mon casque et manœuvre cuirasse. Déployer enseignes et oriflammes. Et charger force munitions, tant de harnais d'armes que de gueules. Violette! Pour la chose bellique, demi-tour à droite, en avant!
Sainte Bibine, patronne des vignerons, puisse la graine épargner le vignoble. Oula, oula, curieuse aurore. Mais c'est l'abbaye de ce hideux plan. Alerte! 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 Maître Jean-Baptiste Pinault, vigneron du roi, quel malheur! Quel affreux malheur! Le feu? La guerre! Picrocole a franchi le quai de Saint-François avec ses gens. Ils ont envahi l'abbaye. Bah, ça devait arriver. C'était dans l'air. Je me suis avancée. J'ai étendu les bras pour leur barrer la route. J'ai tenté de leur parler raison. Ainsi que le veut l'Évangile, je leur ai offert la joue droite, puis la gauche, puis les autres. Et alors? Alors, connaissez-vous frère Jean des Entombeurs? Ah, c'est un franc clostrier, bien fendu de gueule et bien avantagé de nez, hardi en ses manières et sage en ses propos. Voyons l'ennemi forcer la porte et envahir les vignes. Il se dépouilla de son froc et saisissant la crosse du prieur, il se mit à charger l'adversaire à tort et à travers à la vieille escrime. Fort bien! Fort mal! Est-ce la besogne de moine? Aux uns, il escarpouillait la cervelle. Aux autres, il rompait bras et jambes ou délochait les spondis du cou, disloquait les dents, avalait le nez, pochait les yeux, fondait les mandibules, luxait les ischions, les baisait cubitus, radius, tibia et péroné. Oh! C'était là le plus horrible spectacle qu'on vit jamais. Les uns mouraient sans parler, les autres parlaient sans mourir, les uns mouraient en parlant, les autres parlaient en mourant. Oh, excusez-moi, mais je ne sais plus ce que je dis. Allons, allons, remettez-vous, mes bons frères. Et ce qu'il y a de plus horrible, mon cher fils, c'est que cependant que je m'activais avec quelques-uns des nôtres à confesser les mourants, les jeunes moines, moinons et moignons se mirent de la partie, frappant, cognant, assommant et égorgeant à l'exemple de frère Jean des Entombeurs. Mais c'est fort bien fait. Qui cherche pouille trouve pouille. Asile! Ils sont dans le vignoble! Ils viennent par ici! Tuant, pillant, gâtant et dissipant tout sur leur passage! Ils n'épargnent rien, ni pauvres, ni riches, ni hommes, ni femmes, ni enfants, ni bien sacrés, ni bien profanes! Ils emmènent les veaux, les génisses, les taureaux, les brebis, les chèvres, les boucs! Et le coq avec la géline, et une corée avec la truie. Hélas, hélas, pauvre pays. Jean-Baptiste Pinault, franc vigneron, homme de conseil, homme de décision, maître ouvrier. Délibérons, envisageons, Examinons, conférons et proposons. de l'ordre de la méthode et du sang-froid. Je propose une prière. Oh oui, une belle prière, une belle grande prière, bien chantée. Un grand cri de pardon vers le ciel. Pour moi, si Dieu me laisse en vie, je promets de faire à genoux le pèlerinage de Rome. Je donnerai aux pauvres le quart de ma récolte, le tiers, La moitié. J'entretiendrai un cierge, ma vie durant, devant la statue de Notre-Dame. J'offrirai une statue neuve à la paroisse, en bronze, En argent, en or massif. Je ne mentirai plus, je ne tricherai plus. je ne volerai plus. Je ne couvre plus les filles. Je ne saoulerai plus. Intercédez pour nous. Je suis bonne catholique, j'ai toujours exactement suivi les offices. Le maître le vendredi, payez le denier de Saint-Pierre. Il nous faut un miracle. Debout, si vous voulez que Dieu vous aide. Debout! Mon fils, que voulez-vous faire? Défendre le vignoble, des picrocoles et bicrocoles. Il est Mais il est fou. fou. Il va nous faire massacrer. Nous attirer une épouvantable représailles. Et l'armée d'abord. Que fait l'armée?
pays, de père en fils. C'est nous, gens des moissons et de la vigne, depuis Désolé. toujours. Désolé, mais moi je suis réformé, j'ai... Les poivrons, ça te passera. Ah, toi, ta gueule. Êtes-vous mort? Non. Alors, attendez d'être mort pour manger de la terre. Debout, si vous aimez vos femmes et le vin. Debout. Faut-il vous faire lever à coups de bottes? Ah, je ne hais rien tant que chrétien, fuyant dans le moment où il faut que l'on s'explique. Mon fils, il est écrit une... Tu ne tueras pas, je sais. Mais qui perd tant que les hommes ne sauront lire que des lèvres? Et d'ailleurs, pour moi, si j'eusse été au temps de Jésus-Christ, j'aurais bien empêché qu'on ne le prie au jardin des Olives. Mon fils! Le diable mon fourche me cuise si je n'eusse premièrement coupé les jarrets à messieurs les apôtres, qui fuyèrent lâchement après qu'ils eurent soupé en laissant leur bon maître en besoin. Mon fils! Votre patriotisme vous égare! N'êtes-vous point des hommes? Si tu le fus, Nicodème, pour fabriquer cet enfonçon, ne le seras-tu plus pour défendre sa mère? Allez, aux armes! Oh, en avant! Au moins, mes fils, ne frappez pas trop fort! Cela dépendra d'eux, mes bons frères. Mais comme je suis aussi bon chrétien que quiconque, je vous fais serment de ne point commencer la danse avant que l'on soit averti. Nous allons de ce palais à Ranguille. Le sang ne sera pas versé. La récolte de mon année pour promesse, mes frères, si vous réussissez. Et vous, garçon, demi-tour! T'en fais pas, ma jolie. Microcole aura la graisse. En avant! Pas la peau. Vieux coq, je te confie nos poules. Sur la route de Châtillon et allons en vendange. S'en revenaient trois guénurons, clapis de faucilles, tortilles et coquilles, marchands de chevilles, smoquant de la famille, embrassant la fille, la belle-mère et le vieux. Par derrière la maison. Et allons en vendange, les raisins sont bons. Et revenez! Venez voir. Voyez! Une montagne qui s'avance! Une montagne sur deux colonnes, en forme de jambes. C'est Gargantua! Gargantua, le fils de notre bon roi, le grand gousier. Sa tête se perd dans les nuages. Il enchaîne tout tenté pour bâton. Voyez comme il enjambe la vallée! En faisant bien attention à ne pas écraser nos maisons sous ses talons géants. Salut à vous, mes amis, mes bons amis, qui êtes en angoisse au pays des belles vignes. Par lettre qu'à Paris, où j'achève mes études, m'apporta un messager de Grand Gousier, votre roi et mon père, j'ai su la folle et turpide entreprise picrocoline. Je suis venu aussitôt pour secourir vos âmes. J'ai vu avec plaisir que pour défendre le terroir, vos hommes n'ont point attendu. Attention, Gargantua! Couchez-vous! Enfants de mon tendre pays, point ne vous mettez en peine pour Gargantua. S'il persiste là-bas à vouloir loger Boulet comme pou en ses cheveux, Gargantua les corrigera de belle manière. Qu'est cela? Et vous autres, nous jetez-vous ici grain de raisin? Ah, la vendange vous coûtera cher. Il me suffirait seulement de pisser contre toi, monsieur le picrocole, pour vous noyer tous comme puces, pucerons et autres dérisoires bestioles et parasites. Et vous, mes amis, courage! Un jour, par mes soins, s'élèvera grande maison d'allégresse, dédiée aux arts, aux lettres, à la courtoisie et bonne entente, à quoi je donnerai le nom
manoir des Télémites. Là se réuniront tous les honnêtes gens du monde pour vivre selon la loi d'honneur, de justice et d'amour. L'heure est prochaine. Patientez. Méchants ne tiendront pas toujours, honnêtes gens à leur merci. Ainsi soit-il. Dieu aidant, si fermement chacun le veut, cela sera. Sur la boucle de Châtille et à nos ombres d'ange, sans revenir, trois guernerons, clapis de faucilles, tortilles et coquilles, marchands de chevilles, smoquant la famille, embrassant la fille, la belle-mère et le vieux. Par derrière la maison, et allons en vendange, les raisins sont bons. Si, nous sommes bien aux affaires. Nos armées ont franchi la frontière sans rencontrer résistance aucune. De la roche Clermont, nous voici posés, nous contrôlons tout le pays. Déjà l'adversaire, tout encoliqué, dépêche vers nous ses messagers. Ils sont là. Qu'ils entrent. La paix du Christ, notre Rédempteur, soit avec vous. Santé. Santé. Bois, Coco. Et dites-nous, fleur de moinerie, ce qui vous amène. À toi, Picrocole, qui sans cause, ni raison, sorti de ta terre pour envahir la nôtre. Nous venons parler de noitement. Que viens-tu faire en nos terres? Faut-il, à cause de toi, que du harnois guerrier, tu forces les gens de la côte bénie à charger leurs épaules qui n'aiment à plier que sous le fait des crabes et des gerbes? Sache pourtant qu'ils ne sont pas gens à répondre à la violence par la violence, qu'ils n'aient préalablement essayé tous les moyens d'accord. Quelle furie, quelle folie! Où est loi? Où est raison? Où est présence de Dieu? Où est humanité? Crois-tu le pays des belles mines si lâche, si dénué de gens, d'argent, d'armes militaires et de jugeotes, que nous ne puissions résister à tes assauts? Ces Russes feront belle peur. Parbleu, poignez vilain, il vous poindra. Poignez vilain, il vous oindra. Ça, de par le diable, ils en auront. Leur vin n'a qu'un défaut, c'est qu'ils descendent trop vite. Décoiffe une autre bouteille, Verdaille, mon mignon. Voilà, Majesté. Santé. Certes, très précieux est le vin de nos vies, en quoi chaque jour un Dieu daigne descendre. Mais s'il n'est question que de vin, qu'à cela ne tienne. Notre terre est assez féconde, notre soleil assez puissant pour vous en fournir, sans nous gêner, plus que vous et vos gens n'en saurez jamais assez boire. Nous vous en avons apporté devant le camp plus de 500 barriques à votre bon vouloir. 500 barriques? Et pour Dieu, vivons dorénavant en paix et retirez-vous en vos terres, cédant cette place-ci en laquelle vous n'avez droit quelconque. Et amis comme devant. Qu'on m'ôte devant les yeux ces baveurs d'Homélie. S'ils tiennent à leur vie, qu'ils se hâtent.
déjà, je sens la moutarde qui me monte et me pique. Bois, Coco. Alors, la guerre? La guerre fraîche et joyeuse. Jean-Baptiste Pinault disait vrai. Ces gens sont dénués de tout sens et perturbés en leur entendement. Il n'y a plus d'espoir de justice, sinon par force. Dieu vous pardonne. Dieu vous pardonne. Allez, suffit. Partez. Je n'appelle le moine qu'en hiver, dans un lit de l'espèce cruchon. Et maintenant, messieurs, travaillons. Plan de campagne. Déployons la carte du monde. Déployons la carte du monde. Voici, établie par nos soins, la marche des opérations. Primo, vous laissez ici quelques menus capitaines pour sauvegarder le terrain conquis, puis partageant en deux vos armées, l'une dont je prends le commandement. Pourquoi vous? Poursuivez. Tira ruer sur les gens des belles vignes, qui seront promptement déconfits. Déconfits. L'autre dont je prends... Dont je suis le chef, tire sur Aunis, Saintonge, Angoumois et Gascogne. Sans résistance aucune, je vous cueille, ville, village, château, abbaye et forteresse. Permettez. Mais où sommes-nous? Ici, Bayonne. Patrie du jambon. Vous gagnez la mer. Je me baigne. Nous saisissons tous les navires. Ça y est. côtoyons vers Galicie. Je pille. Les Portugal. Je rançonne. Nous franchissons le détroit de Séville, où vous érigez deux colonnes, plus magnifiques que celles de Herculès, à perpétuelle mémoire de votre nom. Et sera nommé ce détroit mer Picrocoline. Passez la mer Picrocoline, voici Barberousse. Que fait-il? Sans combattre, il se rend votre esclave. Je lui laisse la vie. Nous traquons. Santé. Santé. Fort de cette alliance, retenant votre main, Majorque, Minorque. Corsique, Sardaigne et toute la mer linguistique. Vous dominez à le proche, Gênes, Luc, Florence, etc. Mais je suis à Rome. Ah ouais? Dedans Rome m'installe. Que dit le pape? Sire, Je n'y suis pas. Je suis avec le pape. Sortez! Sire, l'armée des vignerons s'avance en bon ordre de bataille. Ne fatiguez pas sa majesté de détails inutiles. Notre plan, mon cher camarade, dépasse les menues escarmouches. Je vois. Et j'ai grand peur que cette belle entreprise soit semblable à la farce du pot au lait. Lequel cassé, point ne resta de quoi dîner. Laissez-nous faire. Tout le vignoble est debout, messieurs. Sachez-le bien. Et ce ne sont pas des adversaires dérisoires. Là où il n'y avait hier que des guets vignerons, des joueurs de manie et des chasseurs d'escargots, il a poussé en un clin d'œil 1000 légions bien armées et bien concertées. Chargez-nous promptement cette canaille. et oui, nettoyez le terrain. Par 3 fois, ils brisèrent bravement notre élan. Contre-attaquer en force. En outre, je vois nos gens peu confirmés en leur courage. Ils doutent de l'issue d'une guerre injuste. Fusillez-les. Et de plus, ils ont bu plus que leur soif. Que
que deux paroles. Êtes-vous ici pour raisonner ou pour batailler? Ce sont diables que vignerons à l'assaut. Si ce sont diables, mettez une étole en écharpe, faites asperger vos chevaux d'eau bénite et laissez-nous à nos travaux. Rompez. Travaillons. Travaillons, travaillons. Qu'est-ce ceci? Jérusalem. Entrons. Je rebâtirai le temple de Salomon. Permettez. M'en jugez-vous incapable? Est-ce indigne de mon génie? Un coco. Nullement, nullement. Mais il convient d'abord de réduire la si mineure. Ça ne me paraît pas impossible. C'est assez délicat. Pour l'instant, nous chevauchons à travers l'Arabie. Chevauchons. Chevauchons. Hélas, messieurs, sans que nous y prissions garde, nous voici en plein désert. Ah ouais. Attention! Que boirons-nous? J'ai pourvu. Oh. Et là, se sont troués 22 000 chameaux et 1600 éléphants. Quels? Nous les capturâmes en traversant la Libye. Oui. Mais boirons-nous frais? Ah oui. Que fait cependant la part de mon armée restée pour occuper les lieux? J'en suis venu reprendre le commandement. Parfait. En passant, je vous ai conquis Bretagne, Normandie, Flandre et non. Et moi, rejoignant à Lyon mon garnison revenu des conquêtes méditerranéennes, nous avons filé directement sur Norvège. Norvège? Jusqu'à la mer glaciale. Ah, tchoum! Couvrez-vous bien. Quant à nous, naviguons par la mer sabuleuse et les Sarmates, traversant Valachie, Hongrie, Bulgarie, Turquie, Constantinople. Ouh. Je m'y repose et m'y sacre empereur de Trébizon. Vivat! Vous êtes de braves et loyaux serviteurs. À Tripet, je donne la Camargue. À Merdaille, la Syrie. Fait tout que Dion, prince de Bulgarie. Et Engoulevent, vice-roi de Palestine. Vivat! Et à toi, Coco! Je fais dresser une statue en or massif, avec des yeux d'émeraude et une queue de 23 mètres de long. Vivat! Vivat! Vitrocolus ultim radator! Oui, qu'il vive! Donnez-lui à boire! Santé! Santé! Vive la guerre!
sont vraiment beaucoup. Armés, furieux. Indomptables. Ils ont le droit pour eux. Ah. Gardons un roi à mon royaume. Viens, Coco. Allons, viens. Viens, Coco. Viens, mon vieux Coco, mon pauvre Coco. Un peu de courage. Je ne peux tout de même pas te porter. Tu veux t'arrêter? Tu crois qu'on peut sans danger s'arrêter? Bon. Asseyons-nous. Tâchons de trouver pour nous asseoir un coin de terre où il n'y ait pas de cadavre. Que de mouches! On entend qu'elles qui bourdonnent dans le silence. Ah! On a bougé par là! Ami! Non. Ce n'était que le vent dans les arbres. Tu as peur, Coco? Si, tu as peur. Ne mens pas. Il y a de quoi. Nos armées en déroute. Tout dit aux morts. Mouches. Merdaille mort. Tripet mort. Engoulevent et tripé. Tombant, il rendit plus de 4 potées de soupe. Et là, mêlée parmi les soupes, de profondissime. Coco? Et Coco, tu ne dis rien? Tu n'es pas mort, Coco? Tu ne vas pas mourir, tu ne vas pas me faire ça, tu ne vas pas me laisser tout seul. Et Coco, debout. J'ai horreur de voir mourir, tu le sais bien. Encore les militaires passent. C'est leur métier. Mais Coco, non! Si tu te sens tout près de mourir, dis-le. Et va faire ça ailleurs. Écoute, Coco, tu m'aimes bien. Tu m'as toujours aimé et fidèlement servi. Et bien maintenant, puisque tu ne peux plus m'être utile, séparons-nous. Chacun pour soi. Tiens, par là, il fait sombre. Tu seras très bien pour mourir. Va, Coco, va. Tu ne m'en veux pas. Tu comprends les choses. Bonne chance. Bonsoir, Coco. Je ne
pouvais tout de même pas, dans ma situation, m'encombrer de cet animal. Je ne suis pas vétérinaire, moi, je suis... Au fait, qu'est-ce que je suis? Je n'en sais plus rien. Quand je pense qu'il n'y a qu'un moment, j'étais empereur de Trébizonde. Il me faudrait sur tout ceci un avis profitable. J'ai lu dans l'almanach du vieil Alcofribas qu'il y avait à Panzous une sorcière très insigne qui prédisait toutes choses futures. N'est-ce point son entre-océan? Ounet, doué, riquet, paquet, Guzman, Guzman, Guzmes, maquet, Deus, Meus, Cosmadeus, Annie, Kouni, Shawani. L'horrible vieillard que voici! Elle ne parle pas chrétien. Que signifie ce remuement de padinoise comme singe démembrant des écrevisses? Si tu es de Dieu, parle! Si tu es de l'autre, je m'en vais. Picrocolus, Mundi, Imperator, que veux-tu de moi? Madame la sorcière, je voudrais que vous me disiez ma bonne fortune. À toi, Picrocole, roi de Vernay, je prédis longue vie. Longue vie, vraiment? Longue, longue. Fort bien. Ouvre les yeux, tu verras. Les oreilles, tu entendras. Et par vie nouvelle apprendras ce que trop longtemps ignora. Sagesse sur le tard te viendra. Le monde ainsi possédera. Le monde. N'en demande plus tant. Il me suffit d'avoir la vie sauve et de retrouver le chemin de mon royaume. Y rentrerai-je? En ton royaume rentrera Ah. quand tu auras trouvé Quoi? Coxigru. Coxigru? Coxigru. Coxigru? Mais qu'est-ce donc Coxigru? Coxigru son Coxigru. Coxigru, vulgairement nommé baliverne, bulle de savon, ronde, blonde, parlons. Erratique, hyperbolique et lunatique de plumes, de poils, de vent. D'ailes de papillons, de papier mâché, de vessie de porc, Des viandes des chats, nageant, sautant, dansant, rampant. Virevolante et capricorne, couleur de mon œil, couleur de mes fesses, échouillée, fanfreluchée, irradiante et vermoulue. Voyez-vous ça? Quand t'auras pris la douzaine. La douzaine? tu recouvreras ton domaine. Coxigru, où se cache-t-elle? Cherche-les bien. Plus haut, plus bas, dans la crypte de Sanglinga, sur le clocher de Villeneuve, dans la forêt de Batterfiche, Dans tes souliers, dessus ta tête, derrière
appelle en chantant et en dansant ainsi. Coqui-cru, coqui-cru, coqui-coqui, coqui-cru, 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 coqui-coqui, coqui-cru. Compagnons des belles vignes, voici devant votre tribunal le pauvre sot qui laissa ravager vos terres par des ambitieux sans vergogne. Que ferons-nous de lui? Ah! Non! Mes frères, ceci n'est pas de votre sort. Mais un culpa! Ah! Mais un maxima culpa! Vous voyez, il se repent sincèrement. C'est pourquoi nous ne le tuerons pas. Mort repentante, n'est-elle point clé du paradis? Si! Enfer endurera d'abord dans ce monde ici. C'est plus prudent. Compagnons de la vigne et du blé, de par les pouvoirs qu'une juste victoire confère, au nom de Grand Gousier, notre bon roi, et de son fils Gargantua, voici, en mon âme et conscience, le verdict que je soumets à votre assentiment. Quarantaine, inexorable quarantaine, pour le fauteur de guerre. Faible de corps, mince d'esprit, disputons aux oies sa pitance. Loqueteux, morveux, chassieux, teigneux et besogneux, Picrocole errera désormais de par le monde, poursuivant imprenable coque-cigru, que les flatteurs vont bourdonner à la malheur en pauvre cervelle d'orgueil. J'ai votre accord? D'accord! Jean-Baptiste Pinault, votre verdict est sage devant les hommes. Je ne le récuse point, mais accordez-nous la faveur d'assister ce pénitent et de partager son destin jusqu'à la mort. Mais mes bons frères, vous ferez ce qu'il vous conviendra de faire selon la sainte charité. Merci. Toxicru! Toxicru! Le jeu est fait. Vivons désormais entre peuples, en bonne amitié, joie et prospérité, selon les lois de l'idéal abbaye qu'Artelem édifia Gargantua, de par volonté de François Rabelais, professeur de bonne santé française. Ouais!